Catrin, sŵr ti? Iawn, diolch, ydw. Reit, ta, Willys neu aubergine ydy un o'r cynhwysion i'r prif gynhwysyn gen ti i ddechrau heddiw. Ie. Be'n union ti'n fod yn neud i ni? Wel, y prif cynhwysyn yn defnyddio, maen nhw'n dod i diwedd tymor nawr. Planhigyn wy yw'r gair arall i ni'n gallu defnyddio amdano fe. Dyma mae'r canwyr yn gweud, fe? Eggplant, maen nhw'n gweud, ie. A twod, yn draddodiadol, maen nhw'n cael ei wneud yn yr Eidal, yn ardal Sicily, a jyst cyfuniad hyfryd o'r mozzarella, basil a'r tomato wedi goginio dau gilydd, sy'n hyfryd gyda rhywbeth fel cywiar neu pysgod, neu os ych chi yn Llys Fwy Tawr, wrth gwrs gallwch chi gael gyda bach o fara. Cino bach hyfryd ysgafn. Felly, dechrau gyda'r grydyll fan hyn nawr ar gyfer yr aubergine, te. Felly, os nag oes un o'r ein dychu, mae modd defnyddio grill y ffwrn. Felly, torri'r aubergine fan hyn nawr, rhyw centimetr drwchder. Mae eisiau rhyw 3 arnoch chi ar gyfer yr recite sy'n mynd i weini rhyw 6 person. Nawr te, mae dy fi olew fan hyn, a na gyd sy'n eisiau gwneud yw brwsio'r haen, naill ochr, a rhoi nhw ar y grydyll. Mae eisiau gwneud siŵr bod ni yn coginio nhw weddol da, achos os ych chi wedi coginio fe ar blaen, maen nhw'n cymryd bach o amser, a mae fe gallu fod fel bach o rwber os nag ni yn coginio trwyddo, t'mod? Achos y crôn fwy na dim, ynddo fe? Be di'r rheswm am defnyddio grydyll a ddim padell ffrio, sa? Mae modd i ti ddefnyddio padell ffrio Arferol, i fod yn onest. Oce. Ni jyst yn mynd i gael, os gallai di weld y canlyniad, bach o liw. Bach yn artistig. Ydy, mae'n disgwyl bach yn wyth. Ond t'mod, mae gedi bach o liw, enni ty beth yn y ffrwmpan, y fe. T'mod, so mae hwnna'n iawn hefyd. Ni sy'n cogyddion yn lico prynu'r pethau ni gyd, t'mod, y fe. A llanw'r cybwrti, y fe, gyda'r nwyddau. A ti'n rhoi olew ar y planhigyn yn hytrach nag yn y ddisgyl? Yn gwmwys, gan bod e'n, mae fe'n mynd i fygu lot y beth, ond o lia bod e arno'r aubergine yn hytrach na ar y ffrwmpan, ynddo fe, t'mod? Felly mae hwnna i gyd fyna nawr, a ni'n mynd i adael hwnna i goginio. Nawr te, y cam nesa yw wneud y saws. Felly, yn y ffrwmpan fan hyn, mae dy fi ryw lwy fwrdd eto o olew olew, so mae hwnna'n eitha cyfoethog yn yr olew, ond hwnna sy'n mynd i roi lot o flas. A jyst unwaith mae hwnna'n dechrau cynnesu, mae eisiau ychwanegu 2 ewyn o arlleg wedi dorri'n sleiso'n denau fan hyn. Nawr, eto, byddwch yn ofalus bod hwnna ddim yn coginio, achos mae hwnna'n mynd yn chwerw unwaith i ti'n rhoi gormod o liw yno fe, ynddo fe? Felly, dechrau ffrio hwnna off nawr fyna, a wedyn rhoi 2 tin tomatos mewn fyna. A wedyn, fi wedi rhoi draw fan hyn, Sian, os fi'n gallu gweld bod ti'n mynd gwyn eto heddi. A fi yn tueddu i wneud rhywbeth o fes yn dwi yn y gegin bob tro. Felly, rhoi hwnna i naill ochr. Felly, oregano sych, 2 lwy de fanna mewn, halen a pupur wrth gwrs. Mae blas yr Eidal yn go iawn wedyn yn dysgu. O, hyfryd. A twyd lliwiau hyfryd hefyd. A wedyn mae dail basil dyn ni yn un, ond tip 2 i roi hwnna'r waelod diwedd y coginio, wrth gwrs, gan bod e'n gallu mynd bach yn frown, a ti'n cael y blas ffres nawr droi ar waelod. A twyd, pa mor rwydd yw wneud saws fforna i fynd y cywiau unrhyw beth, ynddo fe? Neu pasta. Dim, chymod, yn hytrach na prynu saws. Mae hwnna'n bach iawn hefyd yn diwedd. Dwi'n diog ys yn mynd, saws calon o'n jar ag i goginio fel an. Ydy, a ti'n mynd, pa mor iachus yw hwnna. Felly mae'r gwres bach fanna arno fanna nawr, gadael hwnna i goginio. Mae hwnna'n mynd i fod rhyw 15 munud tan bod e'n tewhau a melysu a bydd hwnna'n barod o ddefnyddio. Ni'n mynd i gadw troi rei nawr. Pryd dechrau cael bach o liw ar hyn. Fyna. A wedyn, yn amlwg, i ni'n mynd i ddechrau adeiladu'r cyfan fan hyn yn dychmygu bod hwn wedi cael bach o amser i goginio. Mae eisiau disgyl ffordd un yno chi, sy'n gallu mynd i'r ffwrn, achos ni'n mynd i fod yn pobi hwn am ryw 50 munud. Ffwrn 190°C, nwy 3. A ti'n eisiau fe rhy ddwfwn wedyn, dew ti? Na, dim rhy ddwfn, Sian, achos neb sy'n neis yw bod e gyd wedi cael ei wasgu i lawr, bod ni'n gallu torri darn, a ma hwn yn neis pryd mae di oeri hefyd i fod yn onest. Rhywbeth sy'n blasu'n neis pryd ych chi wedi gadle am ychydig, t'mod, y fe.
So felly bach o'r saws ar waelod fanna, gewn ni bach o'r dail basil fan hyn. Ond fydde ti fel arfer wedi gadlu'r saws na goginio Mae mwy? eisiau hwnna i goginio am ryw Reit. 15 munud. Felly mae dyn ni peth aubergine fan hyn nawr wedi goginio. Felly di weld bod fe'n feddal neis fanna. Felly rhoi hwnna mewn i gyd. Mae rhywbeth trawiadol am y di a'r coch. Gwrthferbyniad yn Wedyn, wrth lliwio, gwrs, mae'r parmesan dyn ni fan hyn. Digon o parmesan. gaws, So mae ie. eisiau 100 gram o parmesan yno ni. Os ych chi yn neud hwn ar gyfer rhywun sydd ddim yn bwyta cig, mae eisiau chi neud siŵr bod y parmesan yn addas ar gyfer llys fwy tawyr, achos mae yna rennet anifail yn parmesan traddodiadol. So byddwch yn ofalus os ych chi yn eitha chymod, nabod rhywun sydd yn gofalu am hwnna. Roed, mae'r hyn yn mynd fan hyn, nawr te, i orffen, Ie. fanna. Wyt ti'n gwneud fel brechdan? Ie. Brechdan, Adeiladu Heine heina, gwahanol. a mae hwn, ie, ydi, Hynod mae'n iach, di. goginio Di? yn y ffwrn wedyn, yn dyfa? Yn y glas, sy'n cael rhyw stecan wrth i ochr o di. Ie, ond y Sori, ni'n gwybod, i'n llysieuwyr, ond stecan i ochr o hwnna. Na, ond bydde hwnna'n berffet. Mod, achos meddyliau'r blasau hyfryd yn mynd yn lyflu gyda'r sec, neu'r unrhyw fath o gig, Ie. ynddo fe? Felly, y saws ar ei ben, wedyn mae 'da fi 40 gram o frwysion bara a'r parmesan ar ben, a wrth gwrs pobi hwnna wedyn yn y ffwrn am 50 munud, a mae rhywbeth tebyg 'da ni i fan hyn wedyn. O, Felly, neis. eblaw'r amser yn y ffwrn, yn y popdi, mae'n hynod o gyflu, mae'n hynod o syml i wneud. Ydi, Yw'n sgwrs ydi. y saws a ffrio'r aubergine, Rwydd iawn ydi, t'mod, a wedyn just bach o salad, bach o fara fan hyn 'da fi, a t'mod, rhywbeth blasus iawn, a mae'r mozzarella yn ychwanegu lot iddo fe. Mae'n ffordd Mae cyn hwnna'n barod mynd i i fod flasu ar den dan yn ti'n gyfadda. mynd i losgi dy dafod i fanna. Fi credu felly ni aros yn fi wneud. Ie, oce. Fi'n credu anghofio Reit. i roi'r mozzarella, ond mozzarella ar ei benne hefyd. Reit. Gadael lawr fanna ni, a ddoi gyda'i rwch yn ei bach. Ffantastig. Ffantastig. Lyfli. Diolch yn fawr i ti, Catrin.